Witam serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami. Życie na Filipinach. Godzina 6:54. Dzisiaj zacznę pracować trochę później, bo od rana postaram się nagrać wyczerpujący materiał z odpowiedziami na komentarze, które pojawiły się pod ostatnimi 6 filmami. Więc ten vlog może być przydługi dla niektórych, no ale zobowiązałem się, także odpowiem na wszystkie komentarze, które będą wymagały odpowiedzi. No dobrze, nie ma co przedłużać, lecimy z tym. Kawka jest, jakoś kawka w kubeczku pamiątkowym z Warszawy. Jak zwykle na początku dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, za komentarze i za lajki. No i biorę się za odpowiadanie. Wchodzimy w film, w którym pytałem w trakcie filmu pytałem o Wasze pytania. No i dobrze, co my tu mamy? Elvis pięknie delikatny psiak, Teresa pisze, dziękujemy. Jest seria pytań od Ewy Adriańskiej. Pierwsze pytanie. Ile lat ma Ernestine? Kiedyś pojawi się w filmie, to może odpowie konkretnie. Mówi, że zawsze 30. Gdzie pracowała w Norwegii? Pracowała jako pielęgniarka w państwowych ośrodkach, na państwowych kontraktach. A jeżeli chodzi o lokalizację, pracowała w Tonsbergu i w okolicach Fredrikstad, dookoła Fredrikstad. Tam jest też dużo takich domów dla osób starszych. To nie jest konkretnie Fredrikstad, ale tam dookoła, na Groker, na Gresviku. Czy moi rodzice mieszkają w Polsce? Kolejne pytanie. Tak, moi rodzice całe życie mieszkają w Polsce, mieszkają w Łodzi, na Bałutach, w mieszkaniu, w którym się wychowywałem. Tam jest bodajże 38 m². Wychowywaliśmy się tam w czwórkę, ja, mama, tata i mój młodszy brat. No i do tego zwierzęta. Mieliśmy zawsze dużo zwierząt, mieliśmy koty, psy, rybki, żółwie, chomiki. Naprawdę miałem pełne zoo przez pryzmat swojego życia. Myszy, wszystko było. Okej, czwarte pytanie, czy masz rodzeństwo? No tak, i ile się, tu już się zdążyłem odpowiedzieć, nie czytając konkretnego pytania. Mam młodszego brata, o 3 lata młodszego brata. A ja mam lat w chwili obecnej 33. Odpowiedź na piąte twoje pytanie. Mam nadzieję, Ewo, że te odpowiedzi Cię satysfakcjonują. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze. Nie będę ich tutaj czytał, bo ten film by się naprawdę bardzo rozlógł. Jurand Wyszomirski pyta, czy mus to znaczy brudas. Pozdrawiam. Z tego, co tłumaczyła mi żona i tak jak ja to rozumiem, nasza kotka ma takie umaszczenie też na pyszczku i poza tym je tak łapczywie, bo jest z ulicy, że zawsze się umurusa i właśnie mus to jest jak taki odpowiednik muruska tutejszy i tak została okrzona mus, a była mi ją mus. A fajnie się złożyło, bo to jest taka gra słów, bo w Norwegii mus to jest łoś. Niedokładnie pisane tak jak tutaj, ale fonetycznie brzmi tak samo. Także także mus. Kikiw 9251 pyta: Olek, odpowiedz na pytanie, jak poznałeś żonę? Pozdrawiam. Żonę poznałem przez internet. Mieszkaliśmy niedaleko siebie, ale poznaliśmy się przez internet. Pierwszy nasz kontakt to był przez internet i to było w trakcie tej choroby, która pozamykała ludzi w domach. Także to był nasz pierwszy kontakt, był przez internet, przez aplikację na telefonie. Czy pod tym filmem są jeszcze jakieś dodatkowe pytania? Okej. Marlena Szpoton pyta z Sieraka. Z Sieraka, to jest Sierakowskiego, to jest obok moich rodziców. Aleksander, co zrobicie z zwierzyną, jak pojedziecie do Norwegii? Czy to wasza ziemia, na której budujecie ten dom i czy to będzie wasza przystania na Filipinach? Powiedz coś więcej o żonie, ona taka sympatyczna i ładna dziewczyna. W jaki sposób się poznaliście? Może niech się trochę więcej pokaże. Oczywiście detali nie problem. Odpowiedz jak możesz, a jak nie, to też dobrze. Co zrobimy ze zwierzyną, jak pojedziecie do Norwegii? Generalnie przyjeżdżając tutaj, ja to zakładałem, że
że pewnie jakieś zwierzątka się los tak chciał i się pojawią w naszym życiu. Ale baliśmy się trochę tego właśnie przez pryzmat ewentualnego powrotu do Norwegii, bo jeszcze jakiś czas temu był plan, że oboje wracamy na 6 miesięcy do Norwegii, jak przyjeżdżaliśmy, ale plany ulegają zmianie, wiecie jak jest, bo na ten moment bierzemy pod ewentualność możliwość, że żona zostanie ze zwierzakami na czas, w którym mnie nie będzie, na większy czas, w którym mnie nie będzie, ale i tak żona musi na miesiąc wylecieć do mnie. No na miesiąc, żeby też chciałaby tam chwilę pobyć, na miesiąc, byśmy mogli razem wrócić samolotem, bo wtedy na lotnisku po prostu jako mąż i żona dostaje Balik Bajan wizę na rok. A bez żony chyba by to nie przeszło, bo tam żadnego certyfikatu nie potrzebują, tylko po prostu moja żona musi być obok mnie. Mamy paszporty na inne nazwisko, nie jest zmieniony jej paszport i po prostu na słowo wierzą, że jesteśmy mężem i żoną, małżeństwem. Chociaż mieliśmy wszystkie kwity ze sobą przetłumaczone na angielski, po angielsku, także jakby chcieli, to by mieli. Czy to wasza ziemia, na której budujecie ten dom? Tak, tu gdzie budujemy ten dom, gdzie remontujemy ten dom, to nasz kawałek ziemi. Nie cała ziemia, którą widzicie w vlogach, jest typowo nasza, bo część należy do... Kto śledzi ten vlog, ten wie, że część ziemi tutaj należy do cioci, do siostry mamy. Wcześniej należało to było podzielone między całe rodzeństwo mamy, ale rodzeństwo zrzekło się tej ziemi i zdało ją najmłodszej siostrze, cioci z Norwegii, z Tonsberga. I prawdopodobnie będziemy się ciocią coś myśleli w przyszłości, żeby albo ciocię wykupić, albo się z ciocią dogadać jakoś i żeby wziąć sobie tutaj całość, jeżeli wszystko by się rozwijało w tym kierunku, w którym byśmy chcieli, ale papiery są na ziemię, był geodeta, tak jak też widzieliście, nasza ziemia, nasz dom, nikt nie ma nic tutaj specjalnie do gadania. Powiedz coś więcej o żonie, ona taka sympatyczna i ładna dziewczyna. W jaki sposób poznaliście? No to odpowiadałem to też przez internet. Żona w chwili obecnej jeszcze śpi w łóżku. Dlatego też nagrywam ten film, żeby nie hałasować. Mam czas dla siebie, dla was. Jest duży odpływ, woda jest nisko, więc nie powinny was też wale przeszkadzać. Powiedz coś więcej o żonie. Co mogę więcej powiedzieć o żonie? Mogę wam powiedzieć, że typowo przez żołądek do serca. Bo zanim się poznaliśmy na żywo, to pisaliśmy trochę ze sobą. Ale jak już poznaliśmy na żywo, to nie wiem, czy u was też się tak na to mówi. Wydaje mi się, że tak, że w całej Polsce jest to standardem, że na sajgonki. Czyli wiecie, borule, w cieście zawijane mięso z warzywami, no to co kupujecie w chińskich knajpach. No w Łodzi się na to mówi sajgonki. Nie wiem jak się mówi u was, ale wydaje mi się, że tak samo. No tak jak żona kiedyś przygotowała mi własnoręcznie robione sajgonki i ryż smażony i trochę tej kuchni filipińskiej, no to byłem w siódmym niebie, tym bardziej, że u nas w Łodzi takie jedzenie chińskie w chińskich barach, pamiętam, że knajpa, moja ulubiona knajpa, tam akurat Wietnamczycy są, to jest na skrzyżowaniu ulicy Obornickiej i Lutomierskiej na rogu. To zawsze było to najtańsze jedzenie, które można było sobie kupić, dużo tańsze niż McDonaldy, wszystko inne niż pizzę, a zawsze duże porcje i zawsze bardzo dobre jedzenie i nigdy się nie zatrułem i wszyscy z osiedla też tam chodzili, także uwielbiałem tą kuchnię taką prostą azjatycką od dawna, jak tylko byłem nastolatkiem, tylko jakieś pierwsze pieniądze gdzieś tam kieszonkowe wpadały, coś czasem szło na tego Chińczyka i kuchnia filipińska mnie urzekła, jak się poznaliśmy z żoną. No i ilość ryżu, ja też uwielbiam ryż, zawsze to był dla mnie problem w domu, bo my nie mamy tej jakoś kultury takiej obycia z ryżem. Jak trenowałem dużo na siłowni, mama mi gotowała dużo ryżu na zaś, potem ten ryż potrafił się psuć, kisnąć w lodówce, coś. A wystarczy mieć po prostu przyrząd do gotowania ryżu i wtedy jest już całkowicie inaczej. Ja mogę ryż jeść codziennie bez żadnego problemu, chociaż raz na jakiś czas fajnie jest zjeść ziemniaka. Czy jest tu jeszcze jakiś komentarz wymagający odpowiedzi? Ok, pod tym filmem nie ma więcej odpowiedzi. Także
Także bierzemy się za kolejny film z listy. Teraz Filipiny, wizyta siostry, ważne sprawy rodzinne i wizyta u weterynarza. Tutaj rady, żebym nie wycinał zbyt dużo drzew od radka, bo one dają nam cień i chłód. Tak, mam tego świadomość, ale jeżeli w przyszłości będziemy tu budowali jakieś dodatkowe struktury, mam na myśli domy takie lekkie, no to część drzew będzie trzeba zaplanować i odpowiednio wyciąć, żeby nie stwarzał po prostu zagrożenia tego domu, żeby nie stał obok domu jakiś wielki pień, który jeżeli faktycznie mocno by wiał albo cokolwiek się działo, żebyś po prostu na dom nie przewrócił, bo zawsze to jakoś domu szkodzi. Ewa Kozera pisze, czytając komentarze, bardzo jej się podoba, że słucham też oglądających i waszych uwag oraz porad. Pozdrawiam całą rodzinę. Nie jestem ignorantem. Życie nauczyło mnie, że kiedyś byłem dużo bardziej taki narcystyczny, wydawało mi się, że wszystko wiem najlepiej, ale życie nauczyło mnie, że warto słuchać rad. Może nie wszystkie rady są dobre, ale warto je wysłuchać, samemu sobie przemyśleć, czy taka rada ci odpowiada. W moich komentarzach pod filmami pojawiło się już wielu ludzi z różnych dziedzin, jak coś robiłem o samochodzie, jak teraz coś o strugu, jak jakiśkolwiek temat się przejawia w moim filmie, to zawsze znajdzie się co najmniej jedna osoba, która bardzo konkretnie i rzeczowo odpowie na coś, nad czym ja sobie tam rozmyślam, albo nad czym sam myślę i muszę to sprawdzać w internecie, że ktoś mi udziela odpowiedzi, nakieruje mnie. Także z przyjemnością korzystam z rad, z dobrych rad. Tak samo nie mam większych problemów z krytyką. Jeżeli ta krytyka jest konstruktywna, od bardzo dawna nie pojawił się pod moim żadnym filmem jakiś głupi komentarz, taki typowo krytykujący. Gdzieś tam na początku pojawiły się może dwa takie komentarze. Kulfi! Gdzieś tam na początku może pojawiły się dwa takie komentarze od kogoś, ale ta osoba się wyłączyła chyba. Także tak jak mówię, lubię słuchać waszych rad, dziękuję za wszystkie dobre rady. Na przykład Artur Domagała zawsze daje bardzo dobre rady. To jest kolejny komentarz do Artura o trymowaniu drzew i skracaniu. Bardzo dobry komentarz, widziałem, że tak robią i też bym takie szczepy robił, że jeżeli ścinałbym na przykład te drzewa, które są tutaj przy domku, przy plaży, to nie ścinam ich do zera, ścinam je na jakąś określoną wysokość, bo tutaj nad nami idą linie wysokiego napięcia i żeby one nie stwarzały zagrożenia dla linii wysokiego napięcia, zetnie się jakiegoś poziomu, na górze zrobi się szczepy, coś jak w internecie, czy się drzewo ponacina i powsadza gałązki, zafoliuje, żeby dało szansę temu zrosnąć. Coś się wymyśli, żeby zrobić właśnie takie ala parasole tutaj, żeby było więcej tego cienia i żeby te drzewa nie rosły w górę, tylko rosły bardziej rozłożyście. Mercedes pyta, czy znałem Polaka Radek. Miał wypadek na motorku na Siquijor i zmarł. Nie znałem Radka. W ogóle na Siquijor osobiście nie znam żadnego Polaka. Na samych Filipinach też osobiście na żywo nie poznałem żadnego Polaka do tej pory. Wiecie, tak jak pisałem w komentarzach, ja na siłę nie będę szukał żadnych kolegów. Poza tym życie na emigracji też mnie trochę nauczyło. Różni ludzie wyjeżdżają za granicę. Nie wiem też jak zmarł Radek. Widzę, że miał wypadek na motorku na Siquijor i zmarł. Nie wiem, czy był trzeźwy, jak prowadził ten motorek, czy miał kask. Nie znam żadnych szczegółów, nie mam żadnych detali. Nie wiem, gdzie stał się wypadek, nie sprawdzałem tego. Nie znam do tej pory tu żadnego rodaka osobiście, bo nie potrzebuję na siłę szukać kolegów do piwka i nie wiem, robić wam vlogi z tego, że spotkałem się z Polakiem w barze, siedzimy przy piwku i rozmawiam o Filipinach. Nie szukam na siłę takiej atencji, nie szukam na siłę takich kolegów. Tyle, jeżeli chodzi o to. Następny komentarz, typowe europejskie podejście do tematu. Wytniemy, wybudujemy, drzewa trzeba szanować, miejsca jest dużo, usuń stare korzenie, wkomponuj się w teren. Odpowiadałem na to w komentarzu, ale odpowiem jeszcze raz. Niektóre drzewa, chcąc, nie chcąc, będę musiał wyciąć i przeorganizować trochę, bo jest tu bałagan. Na ten moment wypalam pięki, robi się więcej miejsca, ale niektóre drzewa i tak będą stąd wycięte prędzej czy później. Nie wiem, czy w tym roku, czy w przyszłym, ale zostaną wycięte. Ciekawe, czy można złapać, raz, dwa, trzy, muzyka pyta. Ciekawe, czy można złapać rybkę wędkując z plaży, miejscówka idealna.
Też odpowiadałem w komentarzu, ale odpowiem jeszcze raz w filmie. Nie widziałem nikogo tutaj z wędką na plaży. Wynika to pewnie z tego, że taki osprzęt do wędkowania jest drogi i oni korzystają bardziej z tradycyjnych metod jak siatka czy harpun pod wodą do wędkowania. Inna sprawa, że jest tu bardzo płytko przy brzegu i raczej małe rybki pływają przy brzegu, więc jakby rzucać, trzeba byłoby rzucać bardzo daleko. Z kolei kawałek dalej już jest rafa kolorowa, jakbyś ściągnął czymś po gruncie, nie wiem, jakimś ciężarkiem z haczykami, zaczepiałbyś o tą rafę, by się niszczył. Także wydaje mi się, że akurat tutaj nie jest najlepsze miejsce do wędkowania z brzegu. Może z łódki gdzieś na gruncie i tam dalej, jak większe ryby gdzieś tam są. Bo tu przy brzegu są mniejsze, kupają się w tych koralach, w tych truciznach, ale skoro są tu mniejsze, to gdzieś kawałek dalej muszą być też i większe. Moja ciocia Anna W., moja prawdziwa ciocia Anna W. pyta, jak wiatraczki w samochodzie? Wiatraczki w samochodzie działają, spisują się dobrze. Jesteśmy zadowoleni z tego zakupu. I to by były wszystkie pytania, które były pod tym filmem z wizyty u weterynarza. Przejdziemy do filmu kolejnego, Filipiny. Szukamy naszej działki. Witam serdecznie. Juran Wyszomirski. Pozdrawiam Cię, Juran, jeszcze raz. Juran pisze komentarze z reguły pod każdym filmem, też rozmawialiśmy na Facebooku. I bardzo słowny człowiek. Sugeruję, że można było zacząć coś organizować na działce, którą Wam pokazywałem w tym filmie, tam na górze, tej zarośniętej. No ale na to nie ma na razie czasu. Lepiej spożytkować tą energię i czas w to, co mamy tutaj na miejscu. I jak będzie tutaj już taki stan, jak będę się po prostu nudził, to wtedy można lecieć dalej z tematem. A propos moringi, Agnieszka Zaorska pytała, czy mogę zapytać żonę, czy na jakieś triki, lepszy sposób jak zasiać nasiona moringi, namoczyć w mleku, podlewać na co dzień, albo raz w tygodniu, czy coś tego typu. Też odpowiedziałem w komentarzu, są metody dwie. My z reguły jak sadzimy cokolwiek, próbujemy wykiełkować cokolwiek, to zawsze metoda na mokry ręcznik. Wszystkie nasionka jakoś nam kiełkują. Artur Domagała pisze pod filmem z działki, że z drogami trzeba uważać, że idzie o zakład, że wejdą nam na posesję, mało kto sprawdza w księgach, albo wykonawca leśnego mu wygodniej by nie narobić sobie pracy. Jest skała obok, a na Twojej ziemi płasko, to poleci po Twojej ziemi. Da się później to w barangaju załatwić, ale zwroty są marne za ziemię, ewentualnie naprawdę 20 lat. Zapłać za geodetę, niech Cię paliki powbijają. Gdzie granice Twojej ziemi, to nie są duże pieniądze. A jak sąsiada zapytasz, to i tak Ci prawdy nie powie, pomimo szerokiego uśmiechu na twarzy. Jak Wam chaszcze przeszkadzają, to ja ją wezmę. Spoko, może będziemy sąsiadami. By the way, między nami, tam gdzie rośnie kasawa, kop studnie, nawet na 50 metrów, nieważne. Ważne, że tam najlepszą wodę znajdziesz, chyba że to strumień podziemny płynie gdzieś z góry, warto poszukać. Siłowniki niepotrzebne dla masz palmę wysoką obok, lina i wlożki. Z tą drogą na razie się nie martwimy, bo tak jak wzięliście tam kawałek drogi, tylko na początku jest tak robiony, wydaje się, że solidnie, chociaż nie wiem co tam będzie. Czy będzie tam betonowa droga, czy tylko ją wyrównują na razie jakimś kruszywem, nie mam pojęcia, ale ta droga jest kawałek tej drogi jest tam w górę i nie wydaje mi się, żeby na samą górę robili w tym momencie betonową drogę. Gdzie jeszcze z samego końca tej drogi, gdzie dojechaliśmy, gdzie udało nam się dojechać, wydaje się, że jeszcze może brakować do naszej działki z jakieś 50 metrów. Także ewentualnie końcówkę drogi będziemy sobie musieli sami wykarczować i jeździć tam samemu, bo tam już dalej nikt nie wjeżdża. To jest nasza działka, jest ostatnia, także o to się na razie nie martwię. Ze studnią, jak kiedyś będzie potrzeba na jakiejś ziemi, to będę rozważał tą opcję, ale tam też na górę idą węże z wodą, więc może nie trzeba by było tego robić. Zobaczymy, jakie będą plany zagospodarowania tej działki na górze, bo też są różne możliwości biznesowe. Tam zanim zaczniemy tam budować dom, ewentualnie można było tam, nie wiem, puścić kurczaki, ogrodzić i puścić kurczaki. Nie wiem, zobaczymy, co tam się będzie działo. I to wszystkie pytania spod tego filmu. Dobrze, dwa ostatnie filmy. Filipiny, wizyta w porcie, sprawdzamy dojazd do działki, City Port.
Twoja żona jest dobrą istotą, pomaga co może przy budowie i karmi nie tylko swoje zwierzęta, ale i bezdomne. Pozdrawiam Was, życzę dużo pozytywnej energii. Pozdrawiamy, Danuwet. O, Mercedes, tego komentarza nie to, że szukałem, ale wiedziałem, że gdzieś będzie. Mercedes 8280 pyta: wy tam nie kupujcie łóżek dla psów, zróbcie dziecko, to też nie będziecie się nudziło w niedzielę. Napisałem, że odpiszę na ten temat w komentarzu. Jeżeli chodzi o naszego potomka, to nie jest tak, nigdy o tym nie rozmawialiśmy, że my potomka nie chcielibyśmy mieć. Podjęliśmy decyzję, że jeżeli będzie, to będzie. Nie staraliśmy się jakoś, wiecie, jak to się mówi. Nigdy nie byliśmy jakoś specjalnie zdesperowani, żeby za wszelką cenę starać się tego potomka mieć i tam pilnować kalendarzy i takich różnych spraw. No ale taka możliwość, żeby ten potomek się pojawił, jest już od jakichś dobrych 3 lat może? Nie wiem dokładnie. Żona się przebadała i ma możliwość posiadania potomka. Ma tam jakieś problemy, nie powiem Wam fachowo jakie, ale jest możliwość posiadania potomka cały czas. Więc po pewnym czasie, jak ten potomek się nie pojawiał, jak nic się nie działo, jak nie zaskoczyło, to mi zaczęło siadać na głowie, że może ja mam jakiś problem, że może ze mną coś jest, może, nie wiem, najgorsze rzeczy wiecie jak jest, jak się w internecie są te różne kampanie, że mężczyźni się nie sprawdzają, nie kontrolują tych swoich spraw, to gdzieś zaczęło to, że może to się właśnie na mnie mści, że nigdy tego nie sprawdzałem, mam już ponad 30 lat, a nigdy tego nie sprawdzałem. I miałem taki okres w Norwegii, gdzie zdecydowałem się, że idę sprawdzić dosłownie wszystko, co mogę, jeżeli chodzi o stan mojego zdrowia, żeby mieć po prostu taki checkpoint w swoim życiu, że proszę Pana, jest Pan zdrowy, jeżeli byłby jakiś problem, to żeby wynaleźć go też odpowiednio wcześniej, żeby nie czekać, dopiero jak mnie to trafi. No ale był taki moment, że się przebadałem konkretnie, przebadałem swoje możliwości posiadania potomka i też potomka mogę mieć. Wpadłem w jakiś taki stan, że nie możemy tego potomka mieć, że wydawało mi się, że naprawdę coś jest ze mną nie tak. Mogę Wam zdradzić, widzowie i panowie, że było to dziwne doświadczenie, ale niezapomniane, jak miałem robione USG swoich jąder i widziałem dosłownie wszystko w środku, jak tam pulsuje krew. Normalnie na kamerze, jakbym dziecko przez brzuch oglądał, to tak widziałem stan swoich klejnotów dla zdrowia. Sprawdzałem się, czy nic się tam po prostu złego nie dzieje. I tak uważam, że warto profilaktycznie po prostu pójść, się sprawdzić i wiem, że też mogę potomka mieć, więc to jest tylko teraz wola boska, czy ten potomek będzie, czy nie. Jeżeli nie będzie, to też nie jesteśmy na tyle zdesperowani, żeby korzystać z jakiegoś in vitro, żeby myśleć, nigdy o tym nawet nie rozważaliśmy, mieliśmy taką rozmowę, ale oboje tego nie chcemy, żeby było dziecko in vitro. Bo jeżeli będzie nam dane, to będzie nam dane, a jeżeli nie będzie dane, a będziemy kiedyś mieli odpowiedni standard i to miejsce w życiu takie swoje, ten punkt w życiu, gdzie możemy sobie na dziecko pozwolić, to przecież jest tyle zagubionych dzieci na tym świecie do adopcji, co mają bardzo zły start od początku. Jak byłbym kiedyś obrzydliwie bogatym człowiekiem, adoptowałbym dużą ilość dzieci ze swoją żoną i po prostu wychował je tak, żeby dać im jakieś szanse i dobry start w życiu. Coś jak zrobił tata mojej żony, bo tata mojej żony adoptował 3 dzieci, bo było go na to stać. Miał 3 swoich i 3 adoptował, było go na to stać i ma u mnie ogromny szacunek za to po prostu. Ale nie wpędza nas w tą depresję, że nie możemy mieć dziecka. Nie jest to główny temat naszych rozmów, że czemu to się nie dzieje. Po prostu jak będzie, to będzie. A jak się nie uda, to się po prostu nie uda naturalnie i nie chcemy mieć pomocy od lekarzy, bo nie będziemy ingerować po prostu w naturę i przeznaczenie. Agnieszka Zaworska pisze, że czasem poodpoczywał, czasem staram się odpoczywać, dziękuję. Dziabany pisze, że
z tymi klepakami, z drobnymi, to jest masakra na Filipinach. 1,5-10 filipińskich peso wygląda praktycznie tak samo. Zgadza się, a niektóre monety... Która to jest moneta? 5 peso, co jest w 3 różnych wariantach i wszystkie są w użyciu. No, nie wyczujesz ręką. Ja nie wyczuję ręką, jak wygrzebię w kieszeni, które to jest co. Alicja, Halinka pisze, że żona jest wspaniała, kocha zwierzęta, pozdrawia. My Cię też pozdrawiamy, Halinko. Alicja, Halinko. Juran Wyszomirski pisze, że droga dojazdowa do przyjęcia, pewnie będzie problem po deszczu, ale nikt normalnie będzie się wygłupiał. Na ten moment nasz samochód nas nie zawiódł. Zawiózł nas dokładnie wszędzie tam, gdzie chcieliśmy wjechać. Jak jest potrzeba, przyłączamy na 4x4. Zmieniliśmy te opony na te terenowe. Jak widzieliście też, jak byliśmy wulkanizatora jeszcze w Dumaguete. Także na ten moment samochodzik daje radę i myślę, że tam na górę też by wjechał, nawet jak byłoby mokro. No, przyszedł do mnie mus. Dobrze, tu są wszystkie Wasze pytania już odpowiedziane na wizyta w porcie. Przechodzimy do filmu z Kalamansy. Jeden dzień do tyłu. Iwona Stefanowicz, bardzo dziękujemy za pozytywny komentarz. Per2, dziękujemy za pozytywny komentarz. Daniel Tomaszewski pisze, abyśmy zamówili sobie kuchenkę gazową na takie wkłady z gazem. Na te wkłady dokupujesz sobie nakładkę, używasz jako palnik, co często się przy pracy przydaje. Opisałem Ci w komentarzu, wiem o czym mówisz, to jest taka mała butla, ona jest tam chyba litrowa i tylko palnik się nakręca na górze na gwint. O, kotek chce wejść do mnie. Co tam, kotku? I można na tym gotować. Mamy taki palnik, w Norwegii korzystaliśmy z tej butli na różnych szlakach, czy jak gdzieś jechaliśmy samochodem na jakąś... Przepraszam, daj mi dokończyć nagrywać. Hello, dostałaś już jeść. To korzystaliśmy z tej butli, bardzo dobrze się sprawdzała. Więc mamy tą nakładkę, musimy dokupić gdzieś gaz do niej i będzie taka awaryjna butla. Zgadza się, dziękuję za radę. Zmotywowaliśmy do tego, żeby zlokalizować ten palnik. On gdzieś musi być, ale nie wiem gdzie jest, a jak znajdę palnik, to kupię butlę. The Great Book of Fairy Tales. Witaj byku, posłucham Ci fajny link na rozwiązanie braku prądu. Pozdrawiam. Oglądam codziennie, trzymam kciuki. Jak dla mnie super kanał. Dziękuję Ci bardzo, przyjacielu. Widziałem film Rafała Barana, gdzie pokazywał tą awaryjną baterię. Tak się napisałem w komentarzu. Rafał pracuje po nocach na komputerze. Rafał ma pewnie inne potrzeby prądowe. Tutaj u nas na ten moment działają te żarówki solarne, nie solarne, akumulatorowe, które wkłada się w gniazdo. One się ładują jak jest prąd i jak nie ma prądu, to one dają światło tak czy siak. Nie mamy telewizora. Nie mamy żadnych takich urządzeń, które pochłaniają energię poza lodówką i internetem. Więc jak kupię baterię samochodową i zrobię zestaw do tych paneli solarnych, które mamy, że ładowało tą baterię jeszcze Elwi przy tle, to wszystko powinno działać. A nie planujemy dużego strzeponu. Tu telewizora nie będzie. Nawet jak będziemy kiedyś wynajmować ten dom w przyszłości, to tu nie będzie telewizora. To jest miejsce na odpoczynek, a nie na oglądanie Netflixa. Jak chcesz sobie coś pooglądać, to weź sobie krzesło, usiądź i patrz się w morze. Będzie fajnie. Lepiej niż na Netflixie. Alicja Halinka, kolejny pozytywny komentarz, dziękujemy. Juran Wyszomirski, dziwisz się, że kanał się rozwija? Bo ja wcale. Już trochę przywykłem, ale się dziwię cały czas. Na ten moment mamy ponad 1500 subskrypcji. Dziękuję Wam z całego serca. Jak jeszcze są ludzie, którzy na przykład udostępniają moje treści i popychają je dalej, tym bardziej Wam dziękuję za wszystkie lajki, komentarze. Dziękuję Wam z całego serca. Raz na jakiś czas zrobię taki Q&A, gdzie będę po prostu odpowiadał na bieżąco na Wasze komentarze z ostatnich filmów. Grażyna Antas. Aleksandrze, nie dziw się. Ja oglądam regularnie, bo taka dobra energia od Ciebie, Ernest, i całego zwierzęca płynie. Nowy dzień staje się dla mnie lepszy. U mnie jest zawsze rano, jak oglądam Twoje filmy. Nagrywaj, proszę o więcej. Dziękujemy Ci bardzo i pozdrawiamy serdecznie. ACAB 1-2-1-2. Lubię Filipin, od kilku miejsc subskrybuję Twój kanał, pozdrawiam. Dziękuję, tak jak pisałem w komentarzu, witam nowego widza. Witam i mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej.
Kolejny dobry komentarz od Artura Domagały o tym, jak się zrywa kalamansi. Z Arturem też już na Facebooku nawiązałem kontakt. Tomasz Koziel pisze: Ziomal, pozdrawiam, a co do koloru impregnatu, to kolor nie ma znaczenia, po prostu przy malowaniu unikasz pominięć niedomalowanych powierzchni, trzyma się bałciarzy. Ja wiem, że impregnat nie ma znaczenia, ale tu nie chodziło bardziej o kolor impregnatu, a o samą formułę tego impregnatu, bo to są te same impregnaty niby, ale widać, że różne roczniki, inna formuła. Te plastikowe widelce są nowsze, lepsza, ulepszona formuła i są mniej toksyczne niż ten w starym metalowym karnistrze. Także to tylko tyle. Jakby mogę kupić w tej plastikowej bańce brązowej i też pewnie będzie dużo lepszy niż ten stary z metalowej. Zmienili jakiś składnik po prostu. Dobrze, i wchodzimy na ostatni film, który rzuciłem 9 godzin temu, zanim przyszedłem spać. Filipiny, problemy z gazem plus remont trwa. Agnieszka Zaorska, dziękuję Ci bardzo, mama będzie zadowolona. Tak się zastanawiam, jaka to dobra kobieta wychowała tak kulturalnego syna. Wielkie poważanie dla mamy i taty. Oboje żony jesteście ludźmi na poziomie, pozdrawiam. Dziękuję bardzo, mojej mamie i tacie na pewno zrobi się ciepło w serduszku. Beata Rygiel, a ja chciałam dodać jeszcze do Q&A i zapytać, czy mógłbyś trochę w skrócie przybliżyć historię żony, jakoś stało znalazło się w Norwegii? Z tego co wiem, to ciocia tam jest, tak? A drugie pytanie, gdzie będzie Wasze małe statko, jak wyjdzie do Norwegii? Na pewno super nimi zaopiekujecie. Ale czy będzie ktoś przychodził do Elvisa go dokarmiać koło domku? Pozdrawiam. Historię żony przybliżyłem tylko na razie, gdzie pracowała, że w Tonsbergu i we Fredrikstad. Moja żona skończyła tutaj szkołę i zaraz po szkole miała możliwość wyjazdu do Riyadu. Gdzie jest Riyad? Przepraszam, muszę sprawdzić. Nie chcę Was skłamać. Stolica Arabii Saudyjskiej. Więc moja żona zaraz po szkole miała możliwość wyjazdu do Riyadu na kontrakt do szpitala wojskowego finansowanego przez Niemcy. Jeżeli nie mylę się, mogę się mylić, nie jestem tego pewien, to miało to związek jakiś z operacją Pustynna Burza. Że wiecie, tam się gdzieś napieprzali, a tu europejskie kraje i tak dalej pobudowały sobie szpitale w razie co, ale jako iż w krajach muzułmańskich panuje dość duże niewolnictwo i brak szacunku do pracowników, to mój teść, tata mojej żony, stanowczo jej zabronił wyjazdu do Riyadu i powiedział, że jak naprawdę chcesz gdzieś jechać, to przecież jest siostra mamy w Norwegii, porozmawiamy z nią i pojedziesz do Norwegii. No i tak się też stało, pojechała do Norwegii. Z takich ciekawych rzeczy, no to żona pojechała do Norwegii, jak w Norwegii była zima, a jak jedziesz stąd pierwszy raz, to nie ma żadnych ciuchów zimowych. No to wysiadła sobie na lotnisku w zimę, w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku. Ale mówi, że pierwsze wrażenie, jak zobaczyła tyle śniegu, że była oczarowana, bo nigdy nie widziała, żeby wszystko było przykryte śniegiem. Stała żona i zastanawia się, co ja robię, a ja rozmawiam z Wami. A drugie pytanko, gdzie będzie Wasze małe statko, jak wejdziecie do Norwegii? Tak jak mówiłem, to jest temat jeszcze do przemyśleń. Znaczy nie do przemyśleń, to się po prostu samo wyklaruje w międzyczasie. Bo są różne możliwości. Jest opcja rodziny, że na przykład teściowa mama mogłaby się zająć statkiem. Jak trzeba by było w ostateczności, można tutaj mamę i tatę ściągnąć do tego domu, żeby oni się zaopiekowali. Jakby na przykład żona leciała do mnie na miesiąc, to wtedy się ściągnie tutaj na miesiąc teściową i teścia. Będą sobie tutaj żyli i zaopiekują się zwierzakami. Jeżeli chodzi o Elvisa, to też zależy od tego, jak Elvis jest wolnym duchem. Może być tak jednego dnia, że nagle Elvisa nie będzie. Zobaczymy, na jakim poziomie będzie ta relacja z Elvisem i wtedy będzie coś wiadomo. Bo jakby się Elvis dał oswoić, też trzeba było go wysterylizować, tak jak mówiłem Wam w poprzednim filmie, żeby nie robił tutaj więcej dzieci na ulicy. Wymaga trochę uwagi i troski ten pies. No ale też tu mieszka rodzina w okolicy i po drugiej stronie ulicy mieszka ciocia i kawałek dalej mieszka ciocia, do której chodzę do sklepu, także nawet jakbyśmy stąd wyjechali, nawet jakby ten dom miał być wynajmowany, a Elvis nie chciałby nigdzie indziej z nami pójść,
Ktoś po prostu zostawi duży kontener karmy w kuchni i wiecie, w każdym Airbnb są jakieś zasady, jakaś kartka, która leży na stole. I każdy, który tu przyjedzie, ma mu wystawić jedzenie na dwór i tyle. Akurat temu konkretnemu psu nie to, że wystawić i zostawić na zewnątrz, jak przyjdzie Elvis, to dać mu jeść, koniec, kropka. Ale jakoś ten temat rozwiążemy na pewno, nie zostanie bidok sam. Jurand pisze, że Jula to najlepsza firma, tanio i jakoś super. Palnik to na pewno dysze, jeszcze na jaki gaz ta kuchenka. Trochę pilnuj tygryska mocno, na pewno nie będzie miał myszy. Jula to spoko sklep. Zawsze lubiłem Julę w Norwegii, bo to co ją cechuje, no to jest w Norwegii, Szwecji i w Polsce, więc ceny są polskie, norweskie i szwedzkie. Można na polskiej stronie po kodzie produktu znaleźć polski produkt, przeczytać jego specyfikację sobie ze 100% pewnością. Wszystkie instrukcje też są po polsku i mają bardzo dobry system gwarancyjny. Jak coś się psuje, jakieś narzędzie, to możesz oddać. Masz tam 5 lat gwarancji na narzędzia najtańszej Juli. Także naprawdę lubię sklep Jula. To był mój ulubiony sklep w Norwegii, taki, żeby kupić jakieś drobne rzeczy budowlane i tak dalej. Ciocia pisze, że trzeba kupić drugą butlę na wymianę. Nie trzeba kupować drugiej butli na wymianę, bo myślę, że długo nam wystarczy. Jak tu przyjechaliśmy, to w tamtej była końcówka, wystarczyło nam ponad miesiąc. Myślę, że ta butla na długo nam wystarczy. Kasia Okolicka pisze, że podziwia mój spokój, ma bardzo dużo cierpliwości jak na taki chaotyczny kraj. Nielekkie tam życie, zderzenie ze wszystkim, co w naszej zachodniej cywilizacji jest normalne. Kasiu, mam bardzo dużo cierpliwości tutaj, bo straciłem cierpliwość do Norwegii. Nielekkie tam życie. Na ten moment mam życie lżejsze tutaj niż w Norwegii. Zderzenie ze wszystkim, co w naszej zachodniej cywilizacji jest normalne. Tylko jeżeli chodzi o zachodnią cywilizację, to co jest dla nas normalne, wcale nie musi być normalne i racjonalne tak generalnie z ludzkiego punktu widzenia. I na przykład teraz, jak wygrał prezydent Trump w Stanach, no to zaczyna przywracać taką prawdziwą normalność w Stanach. I wierzę w to, że może pod jego wpływem już się to dzieje, bo już te wszystkie Tucki trzaskowskie, co zawsze były takie, wiecie, bardzo w lewo, nagle wszyscy rozmawiają jak Trump, że nie ma imigrantów, nie ma nic, dwie płcie i tak dalej. Już te farbowane lisy się przestawiają, że teraz oni są narodowi, prawicowi i w ogóle. A tyle lat krzywdzili Europę i cały mindset, całe myślenie kolejnych pokoleń, po prostu dzieci, które w szkołach dorastają i mają takie skrzywione spojrzenie na świat. Mówię, na ten moment lżej mi się żyje tutaj niż w Norwegii. W Norwegii po 10 latach, to ostatni rok, no to pracujesz tyle samo albo i więcej, co wcześniej. Zarabiasz mniej więcej tyle samo, a wydajesz dużo więcej. Tak jak na przykład kurczak z Rożna podrożał 5-krotnie przez 10 lat w Norwegii. Benzyna podrożała 2-krotnie. Prąd podrożał nie wiem ilekrotnie, ale ogromnie prąd podrożał. Do tego doszły koszta bramek wjazdowych do miasta samochodem. Tak jak mówiłem, 2500 koron miesięcznie za samą jazdę samochodem, bo jedziesz, przecinasz bramkę, żebyś płacił. Nie masz jeszcze ubezpieczenie za drogi i wszystko. No koszta po prostu w Norwegii stały się tragiczne i to dopiero było męczące, silało na głowie. Jak pracujesz tyle, co pracowałeś, a jakby chciałbyś utrzymać taki poziom życia, jak miałeś, nie wiem, 5 lat temu, to by ci dnia nie starczyło na pracę, żeby mieć to wszystko, co chciałbyś mieć, do czegoś przyzwyczaili. Dlatego w Norwegii jest taki duży problem z depresją, dlatego w Norwegii coraz więcej ludzi wpada w ubóstwo. A jak jeszcze prezydent Trump dogada się z Arabami i obniży cenę ropy światową, to zobaczymy, co się wtedy w Norwegii stanie, bo Norwegia to kraj, który stoi na ropie i gazie. Nothing, my love. I'm almost finished. Pozdrowienia z okolic Chicago. Bateria samochodowa jest nieskazana, powinna być deep cycle battery samochodowa, nie powinna być używana więcej jak 30-40%. Dziękuję za komentarz, upewnię się i sprawdzę, bo do tego zestawu, co kupiłem te panele solarne, no to było już pod normalną baterię samochodową, ale może masz rację, zapewne masz rację, jak się układasz, więc sprawdzę. Tak, w Łodzi jest sklep Jula na ulicy Świętej Teresy, bardzo duży sklep przy starym Tesco. Tesco już nie istnieje, nie wiem sam teraz jest za sklep, ale no tak na ulicy Świętej Teresy. A zaraz obok moja mama chrzestna ma swoją firmę też tam.
Witam, wykręć dyszę przed muchają, powinno być ok odnośnie mojego palnika. O, Gregaj Kolwiek pisze o małych sklepach, tak zwanych sari-sari na Filipinach. Średni dzienny net income z mojego sklepu typu sari-sari to około 35%. Wszystko musi być kupowane w hurtowniach. W zależności od targetu, który kupuję, w sensie lokalizacji sklepu oraz ilości potrzebnych produktów dziennie, masz prosto odliczyć, ile wychodzi. Przy dobrej lokalizacji około 400 produktów dziennie się sprzedaje, każdy z przepitką od 20 do nawet 100%. Info z pierwszej ręki robiłem apkę na mobile w stylu jakby naszych kas fiskalnych, zapisywania w bazie każdej sprzedaży w czasie rzeczywistym. Ale tak jak pisałem, miałem podobne przemyślenia jak ty. Tu chodzi bardziej o ilość, jak to mawiał znajomy. Azjaci atakują małymi grupkami po 2-3 miliony. No chodzi o ilość, ale na małej wyspie nie ma tak dużo tych klientów, którzy przyjeżdżali. I Ewa Kozera pisze, że pozdrawia nas i ogląda. Dobrze, to był ostatni film. Nie mam więcej waszych pytań. Pod następnymi filmami będę odpowiadał wam w komentarzach. Jak będę się nosił z zamiarem nagrania następnego Q&A, to po prostu powiem wam o tym filmie i wtedy znowu nagramy film. I standardowo padła mi bateria na koniec mojego Q&A, czyli tak jak wspominałem przed tym jak ucięło. Będę gdzieś w filmie wspominał o Q&A i od tego momentu będziemy liczyć kilka kolejnych filmów, z których po prostu będę sobie zbierał komentarze. A może dojdziemy do takiej wprawy, że pod jednym filmem po prostu będziecie mi dawać komentarze, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź. Dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do końca tego Q&A. Jak zwykle dziękuję za wasze zaangażowanie w rozwój tego kanału, za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje. Mam nadzieję, że odpowiedzi były na tyle wyczerpujące, że są dla was satysfakcjonujące. Bardzo wam dziękuję. Aleksander Wojtysiak, Między Światami. Życie na Filipinach. Do następnego. Cześć.